Tere, sõbrad! Mõts torbet. Ja... No, nagu te näete, ma ei tee üldse palju videosi. Ja... Esiteks, no... Mul on palju tegemist, no. Eelmine aasta ma tegin küll palju mingi vitsa siin, mis on üldse head ka. No, mäletan. Need alguse videod olid päris head. Aga... Kõik 26 tellijat, palun kirjutage kommentaaridesse, mis ma teeksin, mis minutele mõttes peas, ma tegin kogu teiste asjadega. Ja see ongi video lõpp. Ja...